qu'il est glorieux, mais qu'il est pénible d'être en ce monde un merle exceptionnel. Je suis extrêmement rare et très difficile à trouver. Mon père et ma mère étaient deux bonnes gens qui vivaient depuis nombre d'années au fond d'un vieux jardin. Oh, c'était un ménage exemplaire. Pendant que ma mère, assise dans un buisson fourré, pondait régulièrement 3 fois par an et couvait tout en sommeillant, mon père picorait autour d'elle toute la journée, lui apportant de beaux insectes qu'il saisissait délicatement par le bout de la queue pour ne pas dégoûter sa femme. Et, la nuit venue, il ne manquait jamais, quand il faisait beau, de la régaler d'une chanson qui réjouissait tout le voisinage. Jamais une querelle. Jamais le moindre nuage n'avait troublé cette douce union. À peine fus-je venu au monde que, pour la première fois de sa vie, mon père commença à montrer de la mauvaise humeur. Bien que je ne fusse encore que d'un gris douteux, il ne reconnaissait en moi ni la couleur ni la tournure de sa nombreuse progéniture. Il disait quelquefois, en me regardant de travers, « Voilà un sale enfant. Il faut que ce gamin-là aille apparemment se fourrer dans tous les plâtras et dans tous les tas de boue qu'il rencontre pour être toujours si laid et si crotté. » Ma mère, toujours roulée en boule dans une vieille écuelle dont elle avait fait son nid, prenait alors ma défense. « Mon ami, ne voyez-vous pas que c'est de son âge ? Et vous-même, dans votre jeune temps, n'avez-vous pas été un charmant vaurien ? Laissez grandir notre merlichon, et vous verrez qu'il est des mieux que j'ai pondus. » Pourtant, ma mère ne s'y trompait pas. Elle voyait pousser mon fatal plumage, qui lui semblait une monstruosité. Mais elle faisait comme toutes les mères, qui s'attachent à leurs enfants. Quand vint le temps de ma première mue, mon père devint tout à fait pensif et me considéra attentivement. Tant que mes plumes tombèrent, il me traita encore avec assez de bonté et me donna même la pâtée, me voyant grelotter presque nu dans un coin. Mais dès que mes pauvres ailerons transis commencèrent à se recouvrir de duvet, à chaque plume blanche qu'il vit paraître, il entra dans une telle colère que je craignis qu'il ne me plumât pour le reste de mes jours. Mais je n'avais pas de miroir. J'ignorais le sujet de cette fureur. Et je me demandais pourquoi le meilleur des pères se montrait pour moi si barbare. Un jour, qu'un rayon de soleil et ma fourrure naissante m'avaient mis, malgré moi, le cœur en joie, comme je voltigeais dans une allée, je me mis à chanter. À la première note qu'il entendit, mon père sauta en l'air et s'écria « Qu'est-ce que j'entends là ? Est-ce ainsi qu'un merle siffle ? Est-ce ainsi que je siffle ? Est-ce là siffler ?» Alors, il se dressa près de ma mère avec la contenance la plus terrible. « Malheureuse, qui est-ce qui a pondu dans ton nid ? » À ces mots, ma mère, indignée, voulut parler, mais ses sanglots la suffoquaient. La tête lui tournait, je la vis prête à s'évanouir.
Épouvanté et tremblant de peur, je me jetai aux genoux de mon père et le suppliai. « Oh mon père, si je siffle de travers, et si je suis mal vêtu, que ma mère n'en soit point punie. Est-ce sa faute si la nature m'a refusé une voix comme la vôtre? Est-ce sa faute si je n'ai pas votre beau bec jaune et votre bel habit noir? Si le ciel a fait de moi un monstre, et si quelqu'un doit en porter la peine, que je sois du moins le seul malheureux. » Il ne s'agit pas de cela. Que signifie la manière absurde dont tu viens de te permettre de siffler? Mais qui t'a appris à siffler ainsi contre tous les usages et toutes les règles? Hélas, mon père, j'ai sifflé comme je pouvais, me sentant gai parce qu'il faisait beau, et ayant peut-être mangé un peu trop de mouches. On ne siffle pas ainsi dans la famille. Il y a des siècles que nous sifflons de père en fils, et lorsque je fais entendre ma voix la nuit, apprends qu'il y a au premier étage un vieux monsieur, et au grenier une jeune fille, qui ouvrent leurs fenêtres pour m'entendre. N'est-ce pas assez que j'ai devant les yeux l'affreuse couleur de tes plumes? Si je n'étais le plus pacifique des merles, je t'aurais déjà 100 fois déplumé, mis à nu, ni plus ni moins qu'un poulet de basse-cour, prêt à être embroché. Eh bien, c'est révoltant et injuste. S'il en est ainsi, qu'à cela ne tienne. Je me déroberai à votre présence. Je délivrerai vos regards de cette malheureuse queue blanche par laquelle vous me tirez toute la journée. Je partirai, je fuirai. J'irai loin de vous cacher ma misère. Et peut-être trouverai-je dans le potager du voisin ou dans les gouttières quelques vers de terre pour soutenir ma triste existence. Comme tu voudras, que je ne te vois plus. Tu n'es plus mon fils. Tu n'es pas un merle. Et qu'est-ce que je suis donc, s'il vous plaît? Je n'en sais rien. Mais tu n'es pas un merle. Après ces paroles foudroyantes, mon père s'éloigna. Ma mère se releva tristement et alla, en boitant, achever de pleurer dans son écuelle. Pour moi, confus et désolé, je pris mon vol du mieux que je pus, et j'allais, comme je l'avais annoncé, me percher sur la gouttière d'une maison voisine. Je ne suis point un merle. Et en effet, en épluchant le matin et en me mirant dans l'eau de la gouttière, je ne reconnaissais que trop clairement combien je ressemblais peu à ma famille. Ô ciel, apprends-moi donc qui je suis. Une certaine nuit qu'il pleuvait à verse, j'allais m'endormir exténué de faim et de chagrin lorsque je vis se poser près de moi un oiseau plus mouillé, plus pâle et plus maigre que je ne le croyais possible. Il était à peu près de ma couleur, autant que j'en pus juger à travers la pluie. À peine avait-il sur le corps assez de plumes pour habiller un moineau. Il me sembla au premier abord un oiseau tout à fait pauvre et nécessiteux. Mais il gardait cependant un air de liberté qui me charma. Je lui fis, modestement, une grande révérence à laquelle il répondit par un coup de bec qui faillit me jeter à bas de la gouttière. Voyant que je me grattais l'oreille et que je me retirais sans essayer de lui répondre avec le même langage, il me demanda d'une voix aussi enrouée que son crâne était chauve. « Qui es-tu »
Hélas, monseigneur, je n'en sais rien. Je croyais être un merle, mais on m'a convaincu que je n'en suis pas un. Il s'approcha de moi. Je me tins sur mes gardes, craignant un second coup de bec. Mais au lieu de me frapper, il me fit conter mon histoire, ce dont je m'acquittai avec toute la tristesse qui convenait à mon état et au temps affreux qu'il faisait. Quand j'eus terminé le morne et bégayant récit de mes malheurs, il me dit « Si tu étais un pigeon comme moi, les niaiseries dont tu t'affliges ne t'inquiéteraient pas un moment. Nous voyageons, c'est là notre vie, et nous avons bien des amours. Et je ne sais de qui je suis le père. Fendre l'air, traverser l'espace, voir à nos pieds les monts et les plaines, respirer l'azur même des cieux, voilà notre plaisir et notre existence. Et je fais plus de chemin en un seul jour. Un autre n'en pourrait faire en 10. Sur ma parole, monsieur, vous êtes un oiseau bohémien. C'est une chose dont je ne me soucie guère. Je n'ai point de pays. C'est une belle existence que la vôtre. Ne pourriez-vous pas m'emmener avec vous? Puisque je ne suis pas un merle, je suis peut-être un pigeon. Si tu en étais un, tu m'aurais rendu le coup de bec que je t'ai donné tout à l'heure. Eh bien, monsieur, je vous le rendrai. Ne nous brouillons pas pour si peu de choses. Voilà l'orage qui s'apaise. De grâce, laissez-moi vous suivre. Je suis perdu, je n'ai plus rien au monde. Si vous me refusez, il ne me reste plus qu'à me noyer dans cette gouttière. Eh bien, en route. Suis-moi, si tu peux. Je jetai un dernier regard sur le jardin où dormait ma mère. Une larme coula de mes yeux. Le vent et la pluie l'emportèrent. J'ouvris mes ailes et je partis. Mes ailes, je l'ai dit, n'étaient pas encore bien robustes. Tandis que mon conducteur allait comme le vent, je m'essoufflais à ses côtés. Je tins bon pendant quelque temps, mais bientôt je me sentis près de défaillir. Je lui demandai d'une voix faible « Y en a-t-il encore pour longtemps ?» « Non, nous n'avons plus que 60 lieues à faire. » J'essayais de reprendre mon courage, ne voulant pas avoir l'air d'une poule mouillée. Et je volais encore un quart d'heure avant de le héler à nouveau. « Monsieur, ne pourrait-on pas s'arrêter un instant? J'ai une soif horrible qui me tourmente. Et en nous reposant un instant sur cet arbre, là, plus bas... »« Va-t'en au diable! Tu n'es qu'un merle. » Et sans daigner tourner la tête, il continua son voyage effréné. Quant à moi, abasourdi, et n'y voyant plus, je tombai dans un champ de blé. J'ignore combien de temps dura mon évanouissement. Lorsque je repris connaissance, je fis un effort pour me lever. À peine me fus-je dressé sur mes pattes que je retombai sur le flanc.
La fatigue du voyage et la douleur que je ressentais me paralysaient. À travers les coquelicots, je vis venir à moi sur la pointe des pieds 2 charmantes personnes. L'une était une petite pie extrêmement coquette, et l'autre une tourterelle couleur de rose. La tourterelle s'arrêta à quelques pas de distance avec un grand air de timidité. Mais la pie s'approcha en sautillant de la manière la plus agréable du monde. Sa voix sonnait folâtre et argentine. « Hé, bon Dieu, pauvre enfant, que faites-vous là ?»« Hélas, je suis un pauvre diable de voyageur et je suis en train de mourir de faim. » Et aussitôt, elle se mit à voltiger çà et là sur les buissons qui nous entouraient, allant et venant de côté et d'autre, m'apportant quantité de baies et de fruits dont elle fit un petit tas près de moi, tout en continuant ses questions. « Mais qui êtes-vous ? Mais d'où venez-vous ? C'est une chose incroyable que votre aventure. Et où alliez-vous ? Voyagez seul, si jeune ? Que font vos parents ? Où sont-ils ? Comment vous laissent-ils aller dans cet état-là ? Mais c'est à se faire dresser les plumes sur la tête. » Pendant qu'elle parlait, je m'étais soulevé un peu de côté et je mangeais de grand appétit. Quant à la tourterelle, elle restait immobile, me regardant d'un œil de pitié. Elle remarqua que je retournais la tête d'un air languissant et elle comprit que j'avais soif. De la pluie, tombée dans la nuit, une goutte restait sur un brin d'herbe. Elle recueillit timidement cette goutte dans son bec et me l'apporta toute fraîche. Je ne savais pas encore ce que c'est que l'amour, mais mon cœur battait violemment. Partagé entre 2 émotions, j'aurais voulu déjeuner ainsi toute l'éternité. Le repas fini et mes forces revenues, je satisfis la curiosité de la petite pie et lui racontai mes malheurs. La pie m'écouta avec attention et la tourterelle me donna des marques charmantes de sa profonde sensibilité. Mais lorsque j'en fus à toucher le point capital qui causait ma peine, c'est-à-dire l'ignorance où j'étais de moi-même, la petite pie s'écria : « Plaisantez-vous ? Vous, un merle ? Allons donc. Vous êtes une pie, mon cher enfant. Pie s'il en fut. Et très gentille pie. Mais, madame, il me semble que pour une pie, je suis d'une couleur, enfin, ne vous en déplaise. » Elle me donna un petit coup d'aile, comme qui dirait un coup d'éventail. « Une pie russe, mon cher, vous êtes une pie russe. Vous ne savez pas qu'elles sont blanches ? Pauvre garçon, quelle innocence ! Fiez-vous à moi et laissez-vous faire. Je veux vous emmener tout à l'heure et vous montrer les plus belles choses de la terre. » « Où cela, madame, s'il vous plaît ? » ?»« Dans mon palais vert, mon mignon. Vous verrez quelle vie on y mène. Vous n'aurez pas plutôt été pie un quart d'heure que vous ne voudrez plus entendre parler d'autre chose. Nous sommes là, une centaine, non pas de ces grosses pies de village qui demandent l'aumône sur les grands chemins, mais toutes nobles et de bonne compagnie, effilées, lestes, et pas plus grosses que le poing. Notre vie se compose de 2 choses : caqueter et nous attifer. Depuis le matin jusqu'à midi, nous nous attifons. Et depuis midi jusqu'au soir,
nous caquetons. Chacune de nous perche sur un arbre, le plus haut possible. Nous passons le temps à merveille. Notre langage est libre et joyeux. Nulle part il n'y a plus de caquetage que chez nous, et nulle part moins de médisance. Mais si un jet ou tout autre canaille vient par hasard à s'introduire chez nous, nous le plumons impitoyablement. Nous n'en sommes pas moins les meilleurs gens du monde. Et les passereaux, les mésanges, les chardonnerets qui vivent dans nos taillis nous trouvent toujours prêtes à les aider, à les nourrir, à les défendre. La voyant reprendre son souffle, je l'interrompis. Voilà qui est fort beau, madame. Ce serait certainement une preuve d'impolitesse de ne point croire à la parole d'une personne comme vous. Mais, avant d'avoir l'honneur de vous suivre, permettez-moi de grâce de dire un mot à cette tourterelle qui est ici. Chère oiselle, parlez-moi franchement. Je vous en supplie. Pensez-vous véritablement que je sois une pie russe? À cette question, la tourterelle baissa la tête et devint rouge pâle. Mais, monsieur, je ne sais pas si je puis... Au nom du ciel, parlez, mademoiselle. Je fais ici le serment d'offrir mon cœur et ma patte à celle de vous qui en voudra dès l'instant que je saurai si je suis pie ou autre chose. Car en vous regardant, je me sens je ne sais quoi de tourtereau qui me tourmente. La tourterelle me répondit tout bas en rougissant encore davantage. En effet, je ne sais si c'est le reflet du soleil qui tombe sur vous à travers ces coquelicots, mais votre plumage me semble avoir une légère teinte... Depuis le jour où une malheureuse chanson avait si fort contrarié mon père, je n'avais pas fait usage de ma voix pour chanter. En ce moment, il me vint à l'esprit de m'en servir comme d'un moyen pour discerner la vérité. Ayant donc commencé par m'incliner poliment, comme pour réclamer l'indulgence, je me mis d'abord à siffler, puis à gazouiller, puis à faire des roulades, puis enfin à chanter à tue-tête comme un mulet espagnol en plein vent. À mesure que je chantais, la petite pie s'éloignait de moi d'un air de surprise, de stupéfaction, puis d'effroi et enfin d'ennui. Elle décrivait des cercles autour de moi, comme un chat autour d'un morceau de lard trop chaud qui vient de le brûler, mais auquel il voudrait pourtant encore goûter. Plus la pauvre montrait d'impatience, plus je m'égosillais à chanter. Elle résista pendant 25 minutes à ces mélodieux efforts que je faisais. Enfin, n'y pouvant plus tenir, elle s'envola à grand bruit et regagna sa verdure. Quant à la tourterelle, elle s'était presque, dès le commencement de ma chanson, profondément endormie. Au moment où de dépit je m'élançais pour partir, la tourterelle rouvrit les yeux et me dit du bout de son bec: « Adieu, étranger, si gentil et si ennuyeux, et souviens-toi de moi. » Et je m'envolai honteux, les yeux noyés de larmes, fuyant à tire-d'aile, volant à l'aveuglette. Bientôt, je me cognai la tête contre celle d'un oiseau qui, semble-t-il, volait dans une direction opposée à la mienne.
Le choc fut si rude et si imprévu que nous tombâmes tous deux sur la cime d'un arbre qui, par bonheur, se trouvait plus bas, là, juste en bas. Après que nous nous fûmes un peu secoués, je regardais le nouveau venu, m'attendant à une querelle. Je vis avec surprise qu'il était blanc. À la vérité, il avait la tête un peu plus grosse que moi, et sur le front, une espèce de panache qui lui donnait un air héroïque et comique. Il ne me parut nullement disposé à la bagarre. Nous nous abordâmes fort civilement, et nous nous fîmes de mutuelles excuses, après quoi nous entrâmes en conversation. Rapidement, je pris la liberté de lui demander qui j'étais. À quoi il me répondit: « Je suis étonné que vous ne vous connaissiez pas. Notre accident vous aurait-il fait perdre la mémoire? En tout cas, je puis vous assurer que vous êtes des nôtres. » En vérité, monsieur, je n'ai jamais su ni qui je suis, ni desquels je suis. Je vais, inconnu de moi-même, errant par le trop vaste monde. Vous voulez rire. Votre plumage vous sied trop bien pour que je méconnaisse un confrère. Vous appartenez infailliblement à notre race illustre et vénérable, qu'on nomme Cacatoès, perruche ou perroquet blanc. Ma foi, monsieur, cela est possible, et ce serait bien de l'honneur pour moi. Mais tandis que je lui répondais ainsi, il avait déjà repris son vol et disparu au loin, ne semblant même plus se souvenir de m'avoir rencontré. Le monde est plein de drôles d'oiseaux. Et à vrai dire, je ne me reconnaissais guère dans celui-là. Resté seul et désappointé, je n'avais rien de mieux à faire que de profiter du reste du jour et de voler à tire-d'aile. Enfin, surpris par la nuit, je fus obligé de chercher un gîte dans un bois. Tout le monde se couchait lorsque j'arrivai. Les geais sont les plus mauvais coucheurs de la terre. Ils se chamaillaient de tous les côtés. Dans les buissons piaillaient les moineaux, en piétinant les uns sur les autres. Au bord de l'eau marchaient gravement deux hérons, perchés sur leurs longues échasses, dans l'attitude de la méditation, attendant patiemment leur épouse. D'énormes corbeaux, à moitié endormis, se posaient lourdement sur la pointe des arbres les plus élevés et nasillaient leurs prières du soir. Plus bas, les mésanges amoureuses se pourchassaient encore dans les taillis, tandis qu'un pivert ébouriffé poussait sa famille par derrière pour la faire entrer dans le creux d'un arbre. Des phalanges des tourneaux arrivaient des champs en dansant en l'air comme des bouffées de fumée et se précipitaient sur un arbrisseau qu'elles couvraient tout entier. Des pinsons, des fauvettes, des rouges-gorges se groupaient légèrement sur des branches découpées. De toutes parts résonnaient des voix qui disaient « Par ici, ma chère, me voilà. Au bonsoir, mon cher. Bonne nuit, les enfants. À demain, les amis. Dormez bien. » Quelle gêne pour un oiseau errant et sans famille que de coucher dans une pareille auberge. J'eus la tentation de me joindre à quelques oiseaux de ma taille et de leur demander l'hospitalité. L'un d'eux ressemblait à ma mère. Je me glissai
furtivement près d'elle. Une si bonne grosse maman ne pouvait pas être bien méchante. Oh, elle ne le fut pas, en effet. Elle ouvrit les yeux à demi et soupira un peu et me dit « Tu me gênes, petit. Va-t'en de là. » Au même instant, je m'entendis appeler. C'étaient des grives qui, du haut d'un sorbier, me faisaient signe de venir à elle. Ah, voilà enfin de bonnes âmes, pensai-je. Elles me firent une place parmi leurs troupes ébouriffées. Elles riaient comme des folles, tout en frottant leurs plumes à mon plumage. Mais je ne tardai pas à juger que ces dames avaient, comme qui dirait, un petit coup dans l'aile, et qu'elles avaient mangé plus de raisins qu'il n'est raisonnable. Elles se soutenaient à peine sur les branches. Leurs plaisanteries, leurs éclats de rire, leurs chansons grivoises m'incitèrent à m'éloigner. Je commençais à désespérer et j'allais m'endormir dans un coin solitaire lorsqu'un rossignol se mit à chanter. Tout le monde aussitôt fit silence. Oh, que sa voix était pure, que sa mélancolie paraissait douce. Loin de troubler le sommeil d'autrui, ses accords semblaient le bercer. Personne ne songeait à le faire taire. Personne ne trouvait mauvais qu'il chantât sa chanson à pareille heure. Son père ne le battait pas. Ses amis ne prenaient pas la fuite. Il n'y a donc que moi à qui il soit défendu d'être heureux. Partons. Fuyons ce monde cruel. Mieux vaut chercher ma route dans les ténèbres, au risque d'être avalé par quelque bête, que de me laisser déchirer ainsi par le spectacle du bonheur des autres. Non, le bonheur n'est pas fait pour moi. Pénétré d'une tristesse affreuse, j'allais me percher sur une gouttière. J'y passais les jours et les nuits à déplorer ma triste existence. Je ne dormais plus, je mangeais à peine, je me laissais dépérir. Un jour que je me lamentais comme à l'ordinaire de n'être ni un merle, ni un pigeon, ni une pie, ni une tourterelle, ni un perroquet, ni un oiseau quelconque de la forêt, mon attention fut attirée par deux femmes qui discutaient plus bas dans la rue. L'une disait à l'autre, en confidence, « Ah, parbleu, sais-tu que je vais bientôt m'offrir ce qu'il y a de mieux au monde ? Je vais bientôt avoir un merle blanc. J'en ai aperçu un l'autre jour. Et tu sais comme moi qu'il n'y a rien de plus rare, rien de plus précieux, rien de plus recherché, rien de plus beau qu'un merle blanc. Ah, c'est une pure merveille. Attends que je l'attrape pendant qu'il dormira, et tu verras. Oui, tu verras. On viendra chez moi de tout le pays et des 4 coins du monde pour l'admirer. Et il fera ma fortune. Mon Dieu,
m'écriai-je tout en voulant me cacher très loin de là, au plus profond de la forêt, car je ne voulais pas finir en cage. C'était donc ça. Je suis fils d'un merle et je suis blanc. Je suis un merle blanc. Cette découverte, il faut l'avouer, modifia beaucoup mes idées. Au lieu de continuer à me plaindre, je commençai à me rengorger et à marcher fièrement, en regardant l'espace d'un air victorieux. Ah, c'est quelque chose que d'être un merle blanc. J'étais bien bon de m'affliger de ne pas rencontrer mon semblable. C'est le sort de qui est unique. C'est le mien. Je voulais fuir le monde. Je veux l'étonner. La nature m'a fait rare. Je me ferai mystérieux. Ce sera une faveur, une récompense de me voir. Je prouverai que tout est trop vert, hormis les raisins que je mange. Les rossignols n'ont qu'à bien se tenir. Je démontrerai, comme 2 et 2 font 4, que leurs complaintes font mal au cœur et sont à vomir. Du fond de ma solitude, je ferai soupirer toutes les mésanges, recouler toutes les tourterelles, fondre en larmes toutes les bécasses et hurler toutes les vieilles chouettes. Mais pour ce qui regarde ma personne, je me montrerai inexorable et inaccessible. En un mot, je serai un parfait merle blanc, un véritable excentrique, fêté, choyé, admiré, envié, mais complètement grognon et insupportable. Ni plus ni moins que le phénix, je renaîtrai de mon dépit et mépriserai tout le reste de la volaille. Bientôt, j'eus un succès digne de moi, c'est-à-dire sans pareil. Mon sujet n'était autre que moi-même. Tout bégaiement m'avait quitté. Lorsque je racontais mes souffrances passées, c'était maintenant avec une assurance, une imagination et une modestie charmante. Tout le monde en fut ému. Comment en eût-il été autrement? Non seulement je racontais les événements qui se rattachaient à ma personne, mais je dressais encore un tableau complet de tous les rêves qui m'avaient passé par la tête depuis ma naissance. On me faisait tous les jours des compliments sur mes paroles, sur mes pensées, sur mon allure. Je reçus même un jour la visite d'un étranger qui s'était annoncé comme étant de mes parents. C'était un merle de la Chine. Il m'embrassa à m'étouffer et me dit « Ah, que vous êtes un grand merle, et combien je suis heureux de vous rencontrer. Moi aussi je connais les peines secrètes que vous racontez de si belle manière. Ah, croyez-moi, nos sorts communs font de nous des frères. Monsieur, autant que je puis en juger, vous me semblez doué d'un grand cœur et d'un esprit plein de lumière. Mais pardonnez-moi de vous faire une question. D'où vient votre mélancolie? Eh bien, regardez comme je suis bâti. Mon plumage, il est vrai, est agréable à voir, et je suis revêtu d'une belle couleur verte qu'on voit briller sur les canards. Mais mon bec est trop court, et mon pied trop grand. Et voyez de quelle queue je suis affublé.
La longueur de mon corps n'en fait pas les 2/3. Les polissons qui n'ont même pas encore de plume au menton me montrent de la griffe. N'y a-t-il pas là de quoi se donner au diable? Être pareil à un vilain petit canard et ne jamais se réveiller cygne un matin. Monsieur, je vous plains de toute mon âme. Il est toujours fâcheux d'avoir trop ou trop peu de n'importe quoi. Mais permettez-moi de vous dire quelque chose. Il y a au moins ici et là plusieurs oiseaux qui vous ressemblent. Mais moi, je suis seul de mon espèce. J'ai peut-être tort de vous traiter durement, mais c'est mon droit. Je suis blanc, monsieur. Devenez-le, et nous verrons ce que vous saurez dire. Les saisons passaient, et ma gloire grandissait. Mais malgré la résolution que j'avais prise d'être inaccessible, et malgré le calme que j'affichais, je n'étais pas heureux. Je ne pouvais songer sans effroi à passer ma vie entière sans amour. Je voulais être unique, sans être seul. Le retour du printemps en particulier me causait une gêne terrible. Et je commençais à tomber de nouveau dans la tristesse, lorsqu'une circonstance imprévue décida de ma vie entière. Je reçus un jour la visite d'une jeune merlette qui, comme tant d'autres avant elle, vint tenter sa chance auprès de moi. Je ne lui adressai même pas un regard. Devant mon indifférence hautaine, elle finit par s'écrier. « Mais regardez-moi donc à la fin. Dieu nous a créés l'un pour l'autre. Je suis semblable à vous. Je suis une merlette blanche. » Ah, que celle-ci n'allait-elle pas inventer encore? On suppose aisément mon dédain quand je voulus bien condescendre à poser mes yeux sur elle. On suppose aisément ma surprise quand je la vis telle qu'elle se prétendait. Ma surprise et ma joie. Une merlette blanche. Une merlette blanche. Est-ce possible? Je ne suis donc plus seul sur la terre? Quel bonheur! C'était la plus jolie merlette du monde. Elle était encore plus blanche que moi. Ah, mademoiselle, ou plutôt madame, car je vous considère dès à présent comme mon épouse légitime. Est-il croyable qu'une créature si charmante se trouvât sur la terre sans que la renommée m'apprît son existence? Bénis soient les malheurs que j'ai éprouvés, et bénis soient les coups de bec que m'a donnés mon père, puisque le ciel me réservait une consolation si inespérée. Jusqu'à ce jour, je me croyais condamné à une solitude éternelle, et à vous parler franchement, c'était un rude fardeau à porter. Mais je me sens, en vous regardant, toutes les qualités d'un père de famille. Acceptez ma patte sans délai, et partons ensemble. La jeune merlette me répondit aussitôt. « Ah, mais je ne l'entends pas ainsi. Je veux que nos noces soient magnifiques, et que tout ce qu'il y a de merle y soit rassemblé. Des gens comme nous ne doivent pas se marier comme des chats de gouttière. Faites vos invitations et ne lésinez pas sur les rafraîchissements. »
je me conformais aveuglément aux ordres de la blanche Merlette. Nos noces furent d'un luxe écrasant. On y mangea 10 000 mouches. Un bal superbe termina la journée. Enfin, rien ne manqua à mon bonheur. Plus j'approfondissais le caractère de ma charmante femme, plus mon amour augmentait. Elle réunissait dans sa petite personne tous les agréments de l'âme et du corps. Une seule chose m'inquiétait. C'était une sorte de mystère dont elle s'entourait quelquefois, se cachant et passant ainsi des heures entières pour faire sa toilette. Enfin, à ce qu'elle prétendait. Enfin, me disais-je, ainsi sont les femmes. Quoi qu'il en soit, je me voyais possesseur d'une beauté incomparable. Et chaque nouveau jour passé près d'elle était un émerveillement. Un jour, qu'elle se livrait au travail avec une ardeur inaccoutumée, et m'aidant à confectionner un nouveau nid qui pût contenir tout notre amour, et bientôt peut-être notre nichée de merluchons d'un blanc immaculé, je m'aperçus qu'elle suait à grosses gouttes. Et je fus étonné de voir en même temps qu'elle avait une petite tache noire dans le dos. Eh mon Dieu! Qu'est-ce donc, mon ami? Est-ce que vous êtes malade? Que vous arrive-t-il? Ne serait-ce pas la peste noire qui vous frappe? Il me faut vite vous soigner. Je ne veux pas vous perdre. En m'alarmant ainsi, d'inquiétude, je pleurais sur elle. Mais à chaque larme qui tombait de mes yeux, apparaissait une nouvelle petite tache noire sur ses plumes. Après quelques minutes d'attendrissement, je me trouvai face à un oiseau désenfariné. Non, pas même noir, mais du plus vieux roux, identiquement semblable aux merles les plus plats et les plus ordinaires. Ma Merlette n'était visiblement pas souffrante. Elle déteignait. Cet ange n'était que peinture? Elle avait abusé de moi? Quand je croyais presser sur mon cœur la sœur de mon âme, l'être privilégié créé pour moi seul, je n'avais épousé que de la farine. Que faire? Que dire? Quel parti prendre? Tout reproche était inutile. Je songeais à quitter le monde, à fuir dans un désert, s'il était possible, à éviter à jamais l'aspect trompeur d'une créature vivante, à chercher un endroit écarté à l'abri de toute perfidie, ou pleurer à nouveau, seul et triste, sur mon sort.